nampak tuh. Iya. Entang duduk macam rapi ya sensorang. Panganan apa bini dah. Oh iyalah ya. Oh iya. Mati dan. Danga salamo nangko rang sumando di Rana Minang ado ampe nang parkaro kajadi silang sangketo rang sumando kacang niang rang sumando halapia burua rang sumando langau hijau nandi cari nandi cari yo ane cari yuang apa nang cari? Walah, rang sumando nini amama. Rang sumando kacang niang ilo mangi jo mangi sia. Rang sumando lapia burua kilo mauli anak bini. Rang sumando langau hijau pangkabala dalam kampung. Rang sumando nini amama itulah tampe lawan bayo. Ampe itu ampe kuah ampe yo ampe. Kacang miang lapia burua langau hijau. Ampe po jolah yo. Jangan magang-magang ya. Sudah aneh tapi palu mama ada demikian mah. Tapi dialah tonton aja, dipandai aja gue dia jual nak. Tengah beli deh. Ladi danga salamo nangko rang sumando di Rana Minang. Ado ampe nan parkaro kajadi silang sangketo rang sumando kacang niang rang sumando lapia burua rang sumando langau hijau nandi cari. Kok terakhir mau maja aku mah. Tadi lah penek mama anda cari anak gak cari itu apa? Dengar deh. Rang sumando nini mama. Rang sumando kacang niang kilo mangi jo mangi sia rang sumando lapia burua kilo mauli anak bini rang sumando langau hijau pangkabala dalam kampung rang sumando nini amama itulah tampe lawan bayo. Itu aja mama keponakannya juang. Banyak panjang ada aja berang lo keponakan ke mama lai. Berang lo mama agak sudahnya berang awa. Tapi pikir-pikir di bujuang tuh. Lah. Jadilah yo. Mama pilih yo. Besok mama pulang beliak. Tindak aja baru bang dong. Mama lo ke berang kan. Lah juang, pilih